Ngijabule kakhulu ngibonga yena ngiletha imali ngalokusho ngibona. Owayizama yini ipolitiki phambilini? Angikaze ngayizama ngibabe lo politiki, mina ngingumlimi omkhulu nababa umlimi. So ngiyeke ngifuthathile ukuthi ngingene ipolitiki to influence bantfu labasha, ngiliphimbule bantfu labasha, ngiliphimbule bantfu labasha labako agriculture. Ngifuna ku-influence abantu labasha Emaswati sisebenzise lesinabo umhlaba wethu wemantethu tilwane singene ku-agriculture babe ngisho epolitikini ngoba nginebantfu lengibathembile labangibambe ngetandla ukuthi ngifunze ngoba la ekulimeni hayi ngimdzala lima kusenhlitweni. Okay, now ucabanga ukuthi awukhona kupolitiki nje ukuthi ngisho nje? Kude lokumehlula kumuntu baba mabekile nje ingqondo yokuthi ufuna kanjika ini. I believe I will make a mark njengemuntu lomusha kubantfu labasha. Ngeke ngasho ngathi ngifuna kuba liphimbule bantfu labasha epolitikini, bantfu labaningi vela kangwane but labedi livi ngifuna kuba ngilelu livi lebantfu labasha epolitikini.